Horlama tedavisinde bazı cerrahi yöntemlerden ya da yaşam tarzı değişikliklerinden, fayda sağlayabiliyoruz. Cerrahi yöntemler arasında burun kemiğinin meydana getirdiği darlıklara yönelik cerrahiler, bademciliğin alınması, geniz etinin alınması, burun içindeki yine büyümüş, etlerin radyofrekans yöntemiyle küçültülmesi gibi yöntemlerle yine horlamanın önüne geçebilmekteyiz. Cerrahi olmak istemeyen kişilerde diş hekimlerince, kişiye özgü yapılan bazı ağız içi araçlar, olmakta. Bunlar da uyku sırasında kullanılarak yine horlamayı önleyebilmekte. Çenesi geride olan kişilerin çene ilerletme ameliyatları da gayet başarılı bir şekilde horlamanın önüne geçebilmektedir. Horlamayı engelleyici yaşam tarzı değişiklikleri arasında kilo verilmesi, alkol ve sigaradan kaçınılması, özellikle sırt üstü, horlama fazla ise yan pozisyona geçilmesi, yüksek yastıkta uyunması, uyku veren uyku ilacı ve sedatif ilaçlardan kaçınılması gibi yöntemlerle de yine horlamanın önüne geçebilmekteyiz. Horlama bandı ya da horlama yastığı her ne kadar bazı kişilerde işe yaradığı gösterilse de bunların maalesef bilimsel bir dayanağı bulunmamaktadır.